Venu de Lyon-Perrache et Paris-Nord, vous aimerez la gare de la Madeleine, si claire en ses airs de jouet. De l'herbe et de la mousse jusque sur les quais, un ciel immense, au pas ferré des trains, le monde déplié. Bicyclette à béquilles, voyageurs sans bagages, partir, venir, quelle importance. Nous n'aurons ni naissance, ni destin. La planète pourtant, qui fonce dans les terres, lance partout ses voies ferrées. Dans une gare, le temps se contracte ou s'étend. Entre départs et arrivées, la vie parvient à se glisser. Toujours au long des voies, les végétaux tenaces. Toujours les nuages, le vent, promesse d'ailes et de rapidité. Et nous, toujours, étranges animaux, à attendre, à bouger, en rail, en train, en liberté, parfois en liberté. Suivre tout droit la voie, ou traverser les rails, grimper sur le talus, à l'acier préférer la ronce, le bleuet, savons-nous jamais où nous devons aller? Vivre exige du travail et beaucoup d'attention. Une voie ferrée, c'est prendre la tangente, s'extirper. Bifurquer est souvent nécessaire. Au sortir de la ville, dans la jungle électrique, la locomotive hennit, heureuse d'être libre, c'est-à-dire d'aller quelque part. Dans un ciel bleu de froid, volent les oies. Elles tirent dans leur char Amour et Aphrodite. Une longue main grillagée leur lance son salut. La machine parfois se défend et elle nous interdit. Mais à nous comme à elle, la rouille, la fougère disent l'indulgence, le déclin et la vie. Et toute la ferraille et l'ingénieur tiennent à se signaler. L'électricité blessée aussi à ses réclamations. La prise femelle attend son compagnon. Roulent les trains, obstinés, laborieux. Peu importe la cargaison. Nous aussi nous allons, là, ici, jour et nuit, indécis ou pressés. Et qu'importe la charge et la destination. Les lents et longs convois, lourds de leurs marchandises, ne s'arrêtent jamais en gare de la Madeleine. La locomotive et le chauffeur espèrent un salut, ils passent en bramant, mais les quais restent vides. Assis près des guichets silencieux, nous attendons le 17h59. Il roulera jusqu'à Dunkerque et 19h38. On va partir où on est arrivé. Le temps, comme le train s'est arrêté, un peu d'éternité se glisse sur le quai. Que reste-t-il de nous dans la photo? Heureux nous sommes en longeant cette usine, à lire des caramels, caramba, l'emballage instructif. Le monde y est heureux et toujours harmonieux. Le hibou s'enchante de son épouse chouette. L'amoureux parmi les fruits découvre l'ananas. Facteur et jongleur rivalisent d'adresse, et l'ampoule électrique reçoit toujours de l'aide. Mylène, Dounia, Lola sont partis à Hasbrook. J'irai un jour jusqu'à Valparaiso, je me le suis promis. Le labe du Chili, oiseau de mer et de toundra, chaloupe entre les barques, il rêve de roseaux. Kevin, Marco, Ahmed, eux, ils s'en vont à Saint-Omer.
Dans une gare, Dieu réfléchit, il suspend son avis. Tant de personnes s'y rencontrent, qui ne se connaîtront jamais, tant de hasards et tant d'anonymat. Dès lors, ici serions-nous libres ? Dans la forêt première, l'acier creuse des sillons, la brique bâtit des maisons, l'électricité tend sa toile au-dessus de nos têtes. De la terre ou de nous, qui périra le premier ? Voix pensive, rouillée, retenue, où aller ? Si peu d'événements. Au jour, un ciel pesant, le lent, si lent bavardage des nuages, à la nuit, l'indifférence hautaine des étoiles. Retenu, où aller ? Délaissé, qui aimer ? Près du rail amical, tendu vers ailleurs, prêt à toutes les bifurcations, perce un plan de fraisier, Fragaria vesca. Il attend l'agapante, le bleuet. Partant, c'est sûr, nous allons vers l'agapante, la fraise, le bleuet. L'herbe refuse de se dompter. Le bois s'applique à pourrir. L'acier rouille, enraciné. Une terre hostile continue de gerber. Mourir et sans danger, c'est la vie qui inquiète. Mon oncle s'appelait Julien et quelquefois Michel. Il travaillait de nuit à la SNCF. Je l'imaginais aiguilleur, cousant à gros points de fil bleu des trajets pour les trains. Il disparut un jour et sans laisser d'adresse. Grand-mère lisait La vie du rail, 21 numéros qu'il nous avait laissés. J'y apprenais mes lettres. Roubaix, Lille, Tourcoing, on s'accroche. Le ciel bleu, parfois, habille toutes les briques. Mais face au mur, peinture écaillée, temps délité, briques sanguinolentes, qui peut encore croire en l'éternité ? Le haut-parleur annonce à l'heure l'express de Miami. Un train pour Bamako partira ce lundi, un jour prochain, celui de New Delhi. Toutes les gares font les mêmes promesses. L'espoir y attend, sous l'horloge impavide. La gare coquette a mis du bleu, du blanc. La poste admirative lui offre pour son courrier, claironnante et virile, un écrin lumineux en façon de soleil. Vouloir effacer sous la neige nos attentes, nos indécisions, nos lâchetés, autant téléphoner au ciel, adieu à la SNCF pour se plaindre du froid. Parti pour Hasbrook, ivre de bière, Jos van Verbeek se réveilla à Saint-André. Il y établit commerce de grains et de genièvre. Ainsi se font les épopées, ainsi Homère les a chantées. L'air tremble et se trouble au passage des trains. Et toi, que fais-tu ? Pourquoi trembles-tu au passage des trains ? Il y a une gare, il y a des rails, il y a des trains, des horaires programmés, il y a du travail, de la pensée, des milliers d'hommes qui ont pensé et travaillé. Ok. Est-ce que ça nous dit où aller ? Une gare vide est toujours habitée. Tant de nous, tant d'idées, tant d'ombres devant les guichets. Le temps dans la lumière s'allonge, chaque minute ajoutée fabrique de l'éternité. Connectés, transportés, sommes-nous partout chez nous ? Serons-nous encore seuls ? Attendrons-nous encore ?
Partir, partir, partir. Tous les trains ont la même chanson. Tous les trains roulent même obstination. Partir, partir, partir. Écrire notre chanson.